Hi, hello l'équipe, j'espère que ça va, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez bien. Dans une nouvelle vidéo concernant la biologie cellulaire. Cette fois, on va le chapitre 2, qui est la membrane plasmique, mais en français. Vas-y, on commence. Alors, la définition de la membrane plasmique. La membrane plasmique est une structure dynamique qui sépare le milieu intracellulaire, le cytoplasme ou le cytosol, de milieu extracellulaire. Elle contrôle les échanges entre les cellules et son environnement. C'est-à-dire que la membrane plasmique, il y a ou la dynamique, qui تفصل le milieu intracellulaire, le milieu intérieur ou le milieu داخلي, le cytoplasme ou le cytosol, على le milieu extracellulaire اللي هو الميليو الوسط الخارجي. وبيان سور elle contrôle les échanges entre les cellules, genre هي اللي تكونترولي التبادلات اللي تصراو بين les cellules بين الخلايا والenvironnement تاع الخلايا. Structure et ultrastructure. Au microscope photonique, la membrane plasmique apparut comme une zone dense qui sépare le milieu intracellulaire du milieu extracellulaire. genre هي طبقة اللي تكون قلنا ديجا من قبل جوغ جايه نوار ولا كيما نقولوا حنا نسيت لها. المهم نوار سيبار لو ميليو انتراسيلولار ميليو اكسترا سيلولار، الوسط الداخلي عن الوسط الخارجي. صح. ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون ام او تي اللي هو الميكروسكوب الكترونيك ولا المجهر الالكتروني الماسح. Bon, l'observation des coupes minces, voire le TP, un fort grossissement اللي هو قلنا التكبير, montre que la membrane plasmique est formée de 3 feuilles. La membrane plasmique, qui tu vois في الميكروسكوب électronique à transmission, je vois باللي فيها 3 couches ولا 3 feuilles. La feuille الأولى هي de 2 nanomètres d'épaisseur, genre l'épaisseur تاعها 2 nanomètres, العرض تاعها ولا السمك تاعها ولا dense aussi aux électrons 10 feuilles dense externe, يعيطوا لها تجي فيها les électrons ويعيطوا لها la feuille dense externe. صح. La deuxième feuille il y a de 2 nanomètres كيف d'épaisseur dense aux électrons 10 feuilles dense interne. genre كاين la feuille الاولى اللي تكون dense externe, genre جايه الوسط الخارجي, والزوجه اللي تجي الوسط الداخلي وتجي بيناتهم feuille de 3,5 nanomètres d'épaisseur claire située entre les deux feuilles précédentes dites feuilles claires. genre عندنا قلت لكم deux feuilles, genre deux feuilles يكونوا dense, يكونوا وحده في الميليو اكستيريور ولا l'externe, deuxième في l'interne, وتكون بيناتهم feuille de 3,5 nanomètres اللي تكون claire. دونك نخلي لكم فوتو تبين لكم هادو لي 3 feuilles تاع la membrane plasmique au microscope électronique à transmission. Sinon, la couche تشوفوا مكتوبة couche 1 هذيك هي la couche dense externe. والدوزيام اللي مكتوبة couche 2 هي la couche intermédiaire اللي تكون claire. ولا couche 3 هي la couche dense interne. Voilà. هذه هي كيفاش تبان la membrane plasmique sous microscope. Alors, نكملوا à la fin cette structure dite trilamellaire. نعيطوا لها soit trilamellaire ولا نعيطوا لها tripartite ولا نعيطوا لها aussi très stratifiée. Est commune à toutes les membranes biologiques, doit la notion de la membrane unitaire. C'est-à-dire que هاد الحياة اللي تكون فيها que la membrane فيها 3 couches, genre كامل كيف يعيطوا لها قلت لكم trilamellaire ولا tripartite et tout. donc تكون commune عند كامل les membranes biologiques. هذه اللي نعيطوا لها la membrane unitaire. La feuille dense externe est souvent plus épaisse que la feuille dense interne. معناتها اللي تكون برا تكون خشينة شوية par rapport اللي تكون لداخل la couche. Cela est dû à la présence du glycocalyx, revêtement fibreux سلكوات. genre ماشي بالي بيان genre شمعناتها علاش تكون خشينة هذيك اللي تكون externe parce que فيها الجليكوكاليكس اللي هو revêtement fibreux ولا يعيطولو aussi le سلكوات qui est responsable de l'asymétrie de la membrane plasmique. معناتها هذا الجليكوكاليكس هو اللي هو المسؤول على l'asymétrie تاع genre هذاك الشكل تاع la membrane plasmique. L'épaisseur de ce revêtement varie selon le type cellulaire. genre هذا le revêtement اللي هو le glycocalyx pardon يكون genre la taille تاعو varie على حسب la cellule. genre على حسب la cellule هذيك كل واحد يختلف لا طاي تاعو ولا كيما نقولوا حنا ليبيسور تاعو اللي هو السمك تاعو. سي سا فوالا.
Maintenant, on passe au microscope électronique à balayage, les المجهر الإلكتروني النافذ. L'observation de répliques obtenues par la technique de cri-découpage, voir le TP, je sais pas شهية la technique نسيت، المهم تكونوا قريتوها. Montre que la membrane plasmique est formée de deux demi-membranes, l'une est exoplasmique ou externe et l'autre protoplasmique ou bien interne. Genre كي نشوفوه au microscope électronique à balayage نشوفو بلي la membrane plasmique تتكون لنا من زوج لي ممبران اللي هما ايمي ممبران ولا دومي ممبران. الاولى نعيطوا لها اكزوبلازميك اللي تكون في الوسط الخارجي ولا اللي تكون على برا اللي هي اكسترن، والاخرى نعيطوا لها بروتوبلازميك اللي تكون على الداخل. Dans lesquels sont insérées des particules globulaires intramembranaires. Ces particules ont une répartition et une densité différente dans les deux demi-membranes, d'où la symétrie de la membrane plasmique. شمعناها donc هادو les demi membranes عندهم répartition genre توضع و density كثافة différente على بعضاتهم واللي يكونوا في هادو les deux membranes demi membranes. هنا تعطينا la symétrie de la membrane plasmique. d'ailleurs كي تشوفوا اصلا la membrane plasmique كيما نقولوا احنا بالعربيه فسيفسائي مائع فسيفسائي genre يلي كاين بزاف اشكال مختلفه مربع دائره genre لا سيميتري فوالا هذه هي مائع جوغ لي فيه باسكو فيه بزاف كوليسترول. هذه هي جوغ الخاصيه تاع لا ممبران plasmique. Et on passe maintenant à la composition chimique, l'isolement. Les expérimentations ont été faites sur la membrane de globules rouges, genre التجارب اللي داروهم على لي ممبران تاع الكريات الدم الحمراء اللي هما لي زيماشي صح. les globules rouges sont placés en milieu hypotonique. Il y a alors entrée d'eau et d'hémolyse, rupture de fragmentation de la membrane plasmique. genre هنا حكموا هادوك les globules rouges واش داروهم في un milieu hypotonique. هاد الميليو hypotonique معناتها genre هادوك les globules rouges يديروهم في un milieu اللي يكون فيه les ions قلال la concentration تاع les ions كامل يكونوا قلال على la concentration تاع les ions اللي كاينين في le sang. Bien sûr précisément en plasma. يا صح واش يديروا قلنا يجيبوا هذاك هذيك لي globules rouges ولا لي زيماسي يحطوا لهم في ميليو ايبوتونيك. واش يصرى يخلوا لونطري دو هذاك لو يدير لنا ليموليز تاع لا ممبران بلازميك. جوغ لا ممبران بلازميك تتقسم لنا لدي بارتي باغ اون سمبل من بعد واش يديروا باغ اون سامبل centrifugation on obtient un culot qui contient les membranes plasmiques fragmentées au fantôme صح دي زيماسي et un surnageant contient le cytoplasme. genre بعد ما يصرى ليموليز راح تصرى لنا genre قلنا انحلال تاع لا ممبران بلازميك. genre لا ممبران بلازميك راح تتقسم لدي بارتي. كي راح يديروا لا سنتريفيغاسيون راح يعطينا لو كولو هذاك الجزء اللي يترسب لنا في لافان هذاك راح يكون فيه لا ممبران بلازميك اللي تكون فيها genre دي بتي مورسو تاع لا ممبران بلازميك وهذاك لو surnageant يكون فيه le cytoplasme. Résultat de l'analyse chimique, la membrane est représentée en moyenne par 70% de protéines, 40% de lipides et un très faible taux en glucides. genre la membrane plasmique فيها 60% protéines و 40% lipides و quantité صغيرة تاع les glucides. donc alors نبداو بلي lipides la nature تاعهم c'est polycopie page 13 et 15 روحوا شوفوا je sais pas جايه. ce sont essentiellement des phospholipides. bien sûr les phospholipides قريتوهم du cholestérol. genre les lipides la nature تاعهم في la membrane. genre شنو هما les lipides اللي نصيبوهم في la membrane plasmique هذه واش معناتها la nature. ok genre نصيبو des phospholipides cholestérol dans la membrane de la cellule animale. genre le cholestérol نصيبوه غير في les cellules animales. بالك كنت غلطوا ما نصيبوهش في la cellule végétale. عند النباتات ما نصيبوش الكوليسترول. et le moins important dans celle de la cellule végétale où est remplacée par d'autres molécules اللي après نشوفوهم. alors je préfère نحبسو هنا genre باش لا فيديو ما تجيش طويله ولا كاليتي genre ما تنقصش ويطلع لكم لي في اليوتيوب. بيان سور الا كنتو حابين نكمل بارتي واحده اخر بلا ما نوصي لازم نلقى لي كومونتير مطردقين ابار سا ما نكملش. اي فوالا حنا نكونوا وصلنا لا شان تاع لا فيديو. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.